TTAADC Tripura Raj Khanda Manoj Kosar. ভারত সরকার হামার মাঙ্গে পুরি করো, পুরি করো, পুরি করো। ভারত সরকার হামার মাঙ্গে পুরি, পুরি করো, পুরি করো। আমি চাই এই টিপ্রাল্যান্ড, টিপ্রাল্যান্ড, টিপ্রাল্যান্ড। ওটা ঘুরে ওটা চাই দে। Chwng khabai khukbai lamsogo. Tuiphangni yagar phai IPFT haphainani chwng khabai khukbai lamsogo. IPFT long live. Tipraland swnamnai. IPFT choba khlainai. IPFT long live. Tuiphangni yagar phainai IPFT haphainani chwng khabai khukbai lamsogo. IPFT. পুরি করো, পুরি করো, পুরি করো। ওডিসি আমার মাঙ্গে পুরি করো, পুরি করো, পুরি করো। আমি চাই separate state, separate state, separate state. আমি চাই টিপ্রাল্যান্ড, টিপ্রাল্যান্ড, টিপ্রাল্যান্ড। No solution, no rest, no rest, no rest. No solution, no rest, no rest, no rest. TTAADC Tipraland swnamnai, swnamnai, swnamnai. TTAADC Tipraland swnamnai, swnamnai, swnamnai. আরে কিছু ভোট চলে নাই, চলে নাই, চলে নাই। আরে কিছু ভোট চলে নাই, চলে নাই, চলে নাই। আরে আন্দোলন চলে নাই, চলে নাই, চলে নাই। ভারত সরকার Jara reporter tongnai rokno khabai khukbai no hambai, party IPFT torof theke tini Anando Bazar o thangnai 2015-16 ni simi no jebhabe chini Kanchanpur sub division o party IPFT jebhabe hawa phaimo, abo hawa majkhani kisuta ma thang, bishesh kore 2023 ni election ni swkango onek kichu ghotona wng thangkha, phiyaba aboni pore o tao ta khiye ei je agini je chitro, je agini je chitro hinba swkangni je tongmung chamung party IPFT Kanchanpur division o teisa pherok phaima, abo phaidi phaidi tinini bo Kanchanpur IPFT division committee bai kabui abo tinini keha no joining abo thumlaimung panda, boro chini party IPFT ni joto central committee ni general secretary, AGS, thani IWFT, chini division president, BAC chairman, joto netritto rok phaiye, tini bo program o chwng kaham dongdong khe yachak tongo, nongni through dei sara Tripura o joto no o khobor no awai khini wngthong, ebong joto sini wngthong, party IPFT, tao swkangni je obostha, abo obostha o chwng pherao tongo ba pherao paiha, abo tao chwng bwskang andolon chwng prostut ready, Tipraland maya hwnwi chwng andolon khlai thangnai. Abono asaye ei somosto Kanchanpur sub division 60 constituency ni chini joto takhuk tongnai rok tinini bo panda o tinini 1338 voter, 513 family. Tini o party IPFT o nije no itsa bai chwng ei Tipraland ni andolon sara o thangsiya, chwng IPFT ni lama twi khiya, ei Tipraland ni andolon no chwng tini khabai khukbai no phai hai, joto joini rikha, joto no khakchangha, ebong bo chini tini ni panda no nongni ukutwi, nongni yak twi khiya, somosto Tripura ebong somosto Bharat borsho no IPFT ni tongmung chamung, IPFT ni bwskangni nahimung, ebong IPFT kwlwk kwlwk je bare tongo, abono khubor jotono sakao rini. Sir, tini omtwi omtwi party ni simi IPFT. Oh, especially joto. Motha theke, BJP theke shuru kore, CPM theke shuru kore, A to Z bibhinno rajnitik dol, only IPFT tini joto phaibai ase, ang nirdisto boroni boroni phaibai ase. Joto rajnitik dol ni karino tini Tipraland ni andolon joto loge ri, joto party IPFT ni torof theke, abo tini central committee ni pokho theke, borokno ang khabai khukbai hambai. Tei mari o chini Kanchanpur party IPFT committee no, specially chini jara chini party IPFT sorkar o chini tongwi chini BAC chairman, chini division president, secretary, youth, IWFT, ebong joto songothon ni kaham samung tangmani karon no chini aswk bang chini joining nanai sombhob wngnai, abo agami khe Kanchanpur sub division o teibo wngnai, teibo tongnai. Bonslai bang Foundation Day 4 tarik March, chini Kanchanpur division o chwng Foundation Day palon lainai, Kanchanpur no wngnai, ebong bonslai tre bang khiye, group leader khiye, hohom dong dong khiye, abo joining tongnai, jotono hambai.